Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias räägime me erinevate seadmete loomisest. Kõik seadmed, mida me kasutame näiteks eri osade projektides, on inseneri poole pealt väga olulised, sest need mitte ei osale ainult hoone füüsikalises mudelis, aga need võimaldavad luua ka erinevaid süsteeme, mistõttu erinevatele seadmetele või siis seadmete perekondadele on võimalik defineerida erinevaid linke, seadeid, kuidas need hakkavad suhtlema erinevate süsteemidega. Teiselt poolt seadmed eeldavad, et nende ümber jääb ka mingisugune tühi ruum, on see siis ligipääsetavuse huvides või turvalisuse kaalutlustel. Revit tarkvaras on võimalik seda ka defineerida ja seda nii-öelda vaba ruumi me saame paika panna nii perekondade failis või siis täiesti omaette komponendina. See võimaldab meil hiljem oma mudelid paremini koordineerida, et ei tekiks keerukaid ja kulukaid kokkulangevusi teiste ehituskomponentidega. Komponendi loomine on oluline ka selles võtmes, et mitte alati pruugime leida endale sobivat Reviti installatsiooni kataloogist, mistõttu oskus luua üldist komponenti nii, et ta oleks parameetriliselt muudetav ja seda siis kohe disaini alguses aitab meil paremini läbida disaini staadiumeid, muudatusi süsteemides ja teha seda kõike efektiivsemalt. Nii et väga ei tuleks olla kinni komponendi täpses visuaalses esituses, vaid hoopis selle üldistes mõõtmetes, näiteks pikkus, laius, kõrgus. Aga oluline on, et need mõõdud oleksid lihtsasti muudetavad, et kohandada see komponent siis meile sobivamalt ja tõetruumalt. Sõltumata sellest, millist seadet hakkad sa Revit perekonnas looma, no näiteks kas siis on see küttevendi tarvis või kanalisatsioonisüsteemi tarvis või hoopis elektrisüsteemi tarvis, siis nende kõikide komponentide juures on oluline teadmine, et kuidas need insener tehniliselt interakteeruvad teiste mudeli komponentidega. See aitab sul paremini ette valmistada perekondasid ja perekondade alamtüüpe. Sellest kõigest tuleb selles videoseerias juttu. Lähemalt vaatame siis, kuidas luua MEP-komponentide perekondasid. Nende perekondade juures on oluline, et me oskaksime lisada ja valida õigeid ühenduslülisid. Me vaatame ka, kuidas defineerida seda turvalist vaba ruumi ühe komponendi ümber ja mõistagi vaatame ka, kuidas lisada parameetreid nendele seadmetele. Siin ekraanil on hetkel ees üks pumba perekond, kus me näeme üsna täpselt välja modelleeritud pumba visuaalset poolt, kuid oluline on tähelepanu pöörata ka sellele, et lisaks sellele visuaalsele poolele eksisteerivad meil siin erinevad ühenduslülid. Ja just läbi nende on meil võimalik hiljem hakata seda komponenti või seadet süsteemi siduma. Revitiga installeeritakse nii arhitektuursed seadmed, aga ka insenerile vajalikud seadmed. Ja nende erinevus seisnebki lihtsalt selles, et üldjuhul arhitekti poolt kasutataval komponendil, elemendil ei ole neid ühenduslülisid. No näiteks kui ma vaatan siin ühte arhitekti mudeli komponenti, mis esitab radiaatorit, siis siin on välja modelleeritud ainult selle visuaalne pool. Kui ma ka võtan näiteks radiaatori komponendi sellisena, nagu ta on mõeldud MEP-valdkonna projekteerijale, siis lisaks visuaalsele poolele on siin näha ka jällegi need ühenduslülid. Ilmselt pole BIM mõistega ka eesti keeles siis ehitusinfomodelleerimine kellegile võõra. Samas tuleb aga rõhutada, et selle protsessi levikuga on paljud firmad võtnud selle suuna, et nad hakkavad oma tooteid modelleerima 3D komponentidena, et siis näiteks projekteerija saaks neid üks-ühele oma virtuaalses keskkonnas, mudelis kasutada. Selline lähenemine on kõik õige, juhul kui me töötame siis projekti lõppstaadiumis, kus meil ongi teada see täpne komponent, mida hakatakse kasutama. Samas disaini algstaadiumis me ilmselt ei tea, millist toodet me vajame või hakkame kasutama. Veelgi enam, meil pole näiteks tehtud arvutusi, mis seda tõestaksid. Seega taandub kogu see eelnev jutt sellele, et meil on oluline omada komponenti, mis on oma mõõtmetelt korrektne ja lihtsasti redigeeritav, no näiteks pikkus, laius, kõrgus, ja lisaks, et see komponent omaks vajalike ühenduslülisid selleks, et näiteks küttevendi seadet komponenti ei saa siduda VK-süsteemi, nii et selle komponendi funktsioonid on olulised. Ja just see detailsuse dilemma on ilmselt paljusid ära kohutanud võtta kasutusele BIM või ehitusinfomodelleerimine, sest kardetakse või arvatakse, et disaini algstaadiumis on koheselt vaja kõike kõige täpsemal kujul. Ja kuna seda infot on lihtsalt niivõrd palju või seda infot ei ole üldse kätte saadav, siis loobutaksegi BIM-i juurutamisest. Samas kui aga läheneda sellele nii, et me alustame oma projekti staadiumit lihtsate, end täpsete komponentidega ja muudame neid vastavalt vajadusele siis disaini edenedes, siis see kõik aitab kaasa
PIM-protsessi juurutamisele just oma lihtsuse võtmes. PIM kui protsessi põhieesmärk peaks olema ikkagi elu lihtsamaks teha, mitte seda keerulisemaks muuta. Ja seda siis erinevate kasutajate vaatevinklist. Üks esimesi asju, mida peaks seadme komponendi loomisel paika panema, on see, et kuidas seda perekonda kasutatakse projektis. No näiteks, kas see komponent on ühel joonel vent toruga või on oluline, et see komponent eeldab mingisuguse teise ehituskomponendi olemasolu, mille külge see kinnitatakse. Teades vastuseid nendele küsimustele, aitab see meil paremini valida perekonna tüüpi, kus me seda komponenti looma hakkame. Komponent, mis paigutub põrandale, ruumi põrandale või näiteks ka ehitisest väljaspoole, ei pea olema loodud kui seotud perekond, ingliskeeles siis hosted family, sest kui sa paigutad seda tüüpi perekonna oma projekti, siis seotakse see vaatekorruse tasapinnaga, millel sa parasjagu toimetad. Samas kui see seade eeldab näiteks mingi vundamendi või platoo olemasolu, mis võib ühtlasi pakkuda ka konstruktsioonilist tuge, siis tuleks meil looda perekond luua tasapinnaga seotuna selliselt, et seda saakski lisada vastava platoo tasapinnaga. Selline lähenemine võimaldab meil paremini koordineerida muudatusi, mis tehakse näiteks sellel platool ja seda siis kahes erinevas võtmes. Näiteks konstruktsiooniinsener peab võibolla tegema arvutusi, et tagada selle platvormi piisav tugevus, samas teiselt poolt, kui erilisi nõudeid ei ole sellele kehtestatud, siis võib ka selle arhitekt välja pakkuda ja see võib olla olemas juba arhitekti komponendi perekonnas. Nii et juhul, kui mingi komponent eeldab selle platvormi olemasolu alati, siis me võimegi selle lisada koheselt vastavasse perekonda. Nii nagu on siin tehtud selle pumba perekonnaga. Teiselt poolt võivad meie komponendid kinnituda ka näiteks vertikaalsetele tasapindadele, no näiteks seintele. Olgu selleks näiteks radiaator. See komponent ei pruugi olla paigutatud ainult ka seinal, aga võibolla mõne teise suurema seadme külge. Selliselt perekondade loomine aitab lihtsamini teha muudatusi seinte juures ning selle seinakülge kinnituv komponent järgib neid tehtavaid muudatusi. Ja juhul kui näiteks need tehtavad muudatused mõjutavad olulisel määral selle komponendi või seadme paigutust, siis sa näed seda visuaalselt. Nii et kui sa oled määratlenud selle, kas see komponent kinnitub mingile tasapinnale või mitte, oletame, et kinnitub, siis sa saad selle tarvis luua tahkkeha geomeetria ja see tahkkeha geomeetria sisuliselt täidab peremees objekti rolli. Aga samas sa võid kasutada ka näiteks referentstasapindusid, et see läbi siduda ära, kuidas mingit perekonda hakatakse projekti sisestama. Komponendi loomisel on oluline ka perekonna kategooria, millega see komponent või siis seade seotakse. Põhimõtteliselt ongi meil ainult kaks võimalikku kategooriat, kuhu siis oma seadmete perekondasid luua. Nad on kas siis mehaanikakomponendid või elektrikomponendid. See võib tunduda väga ahistavana või piiravana, aga pea meeles, et Revitit kasutades on sul põhimõtteliselt võimalik luua mis tahes perekond, mis tahes kategooria alla. Kuid meeles tuleb pidada seda, et need kategooriad muutuvad enne kõik oluliseks siis, kui me toimetame erinevate vaadete nähtavuse seadetega. No näiteks, kui me loome seadme, olgu selleks siis sama radiaator, ja kategooriaks panen midagi muud, mitte näiteks mehaanika või elektri seade, siis ma ei saa seda siduda kui seadet, mis osaleb minu poolt loodavas süsteemis, MEP-süsteemis, on siis näiteks küttesüsteem või ventagregaadil näiteks siis sissepuhkesüsteem. Perekonna kategooria muutmiseks ma kasutan riba peal nuppu Family Category and Parameters. Avaneb järgmine dialoog. Juhul kui ma valin kategooriaks Mechanical Equipment, siis on mul võimalik veel seadistada parameetrit Part Type. Siin on mitu erinevat valikut, neist esimene Normal tähendab seda, et see konkreetne seade lisatakse mudelisse ja ta on seal eraldi seisvalt. Samas kui ma valin siit Breaks Into, siis seda varianti kasutatakse puhkudel, kui ta on näiteks samal joonel toru või ventilatsioonitoruga. Seega see variant võimaldab mul lisada seda perekonda otse kuskile toru keskele ja ma ei pea looma esmalt vahelõiku, et see sinna vahele
paigutada, vaid see lõikamine tehakse minu eest. Kui ma valin Electrical Equipment, siis ka siin ma saan valida Part Type. Ja antud juhul defineeritakse siis seda, kuidas seda komponenti kasutatakse elektrisüsteemi juures. No muidugi mõiste me ei räägi sellisel juhul radiaatorist enam. Aga kuna dialoog on lahti, siis Part Type hüpikmenüüst avaneb meil märksa rohkem erinevaid võimalusi. Juhul kui ma on valitud näiteks Panel Board, mis siis on elektrikilp, siis on mul eraldi võimalik veel paika panna elektrikilbi seadad. Ja see vastab siis antud juhul mallile, mida kasutatakse ka elektrikilbi spetside juures. Nüüd sõltuvalt sellest, kas minu poolt loodav komponent on siis kinnituv mõne teise ehituskomponenti külge või mitte, on see vaade, mida ma siin näen, veidi teissugune. Lihtsalt kord näidatakse veel lisaparameetreid. Näiteks kui ma lähen siit dialoogist välja ja võtan hetkel radiaatori, mis ei ole seotud otseselt siis seinaga, ja võtan siit nüüd Family Category and Parameters, siis ma näen, et mul on nüüd näha siin eraldi parameeter Always Vertical. Kui see parameeter valida, siis see tähendab mõistagi seda, et antud seade komponent on alati vertikaalselt, ehk siis 90 graadi all. Lisaks tahule paigutamise seadega on sul võimalik oma komponent luua ka nii, et sul on vabadus selle paigutust projektis muuta. Üldiselt on soovitav, et kui sa vajad mingit komponenti või seadet kord siduvana, näiteks siis mõne ehituskomponenti külge, ja kord jälle mitte siduvana, ehk siis saad teda vabalt paigutada, siis oleks mõistlik selle asemel, et sa teed kaks erinevat perekonna faili, kasutada hoopis sätet Workplane, mis on siis hetkel siin hallina. Sellisel juhul on sul võimalik vabalt valida see tasapind projekti lisamise käigus, kuhu see komponent siis paigutatakse. Plus veel see, et kui sa tahad seda komponenti näiteks pöörata mingi kindla nurga alla, siis sa saad luua referents tasapinna või referentsioone, mis esitab seda nurka ja see läbi siis paigutada see komponent sinna tasapinnale. Me oleme vaadanud ka varasemalt ühte näidet, kus siis seda laadi komponente paigutasime nurga all. Ja kokkuvõtvalt sul on sätte Workplane kasutamisel kasutusel üks perekonna fail, mida saab siis kasutada, mis tahes tasapinnale paigutatuna. Seda sätet on mõne olemasoleva perekonna faili juures väga lihtne muuta. Ma valin komponendi, seejärel saan kasutada Pick New töövahendit ja nüüd juba aktiveeritakse võimalus, et ma saan minna ühelt paigutuselt üle teisele, antud juhul siis töötasapinnale Workplane. Kui me loome seadmete perekondi, siis me peame alati läbi mõtlema ka detailsusastme. Teisisõnu, kui täpselt me peame selle komponendi välja modelleerima. Me võime vaadata taas seda pumba näidet ja juba siit on näha, et need komponendid, seadmed, võivad olla üsna keeruka visuaalse esitusega. Samas selleks, et seda komponenti saaks näiteks süsteemi lisada, me ei pea sellist detailsust looma. Kui sa soovidki näiteks mingi seadme täpsemat esitust, siis sa võid kasutada näiteks mudelijooni, model line või näiteks annotate paanil olevat symbolic line, töövahendeid, nendes vaadetes, kus see detailsus on oluline. Samas oma perekonna failis oleva geomeetria hoiad sa lihtsamal kujul. Seega enamus komponente ja seadmeid on võimalik modelleerida väga lihtsate geomeetriliste kujunditena, no nagu näiteks risttahukad või silindrid. Kui sa peaksid aga vajama täpsemat esitust, siis on sul võimalik kasutada perekonna redigeerimise režiimis töövahendeid Sweep, Blend ja Revolve. Ja nendest töövahenditest on olnud juttu siis varasemates videoseeriates, kus me rääkisime tahkkehade modelleerimisest. Ja kui me räägime näiteks ruumist, mida mingi komponent vajab selleks, et seda saaks paigutada, siis me võime näiteks detailsusastmes koos modelleerida selle kui lihtsa risttahukana. Ja ülejäänud seadetes võime siis modelleerida selle vajadusel täpsemalt välja. Kui me kasutame eelnimetatud detailsuse astmeid, siis on oluline rõhutada, et ühenduslülid, no näiteks venttorudele või ka mistahes torusüsteemidele, peavad eksisteerima meie poolt loodud geomeetria välistel servadel tahkudel. MEP-valdkonna seadmete perekonnad võivad omada ühendusi siis näiteks venttorudele, torudele, aga ka kaablikõridele ja ka kaablikanalitele, sõltuvalt sellest vajadusest, milleks see komponent on mõeldud. Ja me näeme need ühenduslüli töövahendeid ka riba peal Connectors sektsioonis. Need ühenduslülid lisame me selleks, et defineerida meie poolt loodud seadmele tema funktsioon ja seda siis inseneri vaatepunktist. Neid ühenduslülisid võib paigutada kahel erineval moel. Me võime lisada nad näiteks meie poolt loodud tahkkeha
tahule või võime need ära siduda näiteks töö tasapinnaga, mis on loodud siis selle perekonna tarvis. Juhul kui ma seon ühenduslüli näiteks töö tasapinnaga, siis ta võib paikneda mis tahes selle töö tasapinna punktis. Samas juhul kui ma valin selle ühenduslüli paigutamise sättena mõne tahu, siis paigutatakse see automaatselt valitud tahu keskpunkti. No näiteks kui ma klikin siin mõnel ühenduslüli töövahendil, siis on mul võimalus valida placement sektsioonis, kas see paigutus on face või on workplane. Ma kasutan valikut face näiteks siis, kui ma tean, et see ühenduslüli on alati selle valitud tahu või geomeetria keskpunktis. Kui geomeetria muudab oma mõõtmeid, siis see ühenduslüli vastavalt muutub kaasa. Oluline nüants tahkude ja ühenduslüli suuruste muutmisel on see, et tahkude geomeetriat me saame läbi servade nihutamise väga lihtsalt muuta. Samas ühenduslülide mõõtmeid me saame muuta ainult lähtuvalt nende keskpunktist. Seetõttu mitte alati ei saame lähtuda sellest, et ühenduslüli ongi alati tahu keskpunktis. Samas on meil võimalik alati luua see lisageomeetria, kuhu peale me paigutame siis ühenduslüli ja see lisageomeetria on omakorda seotud nüüd meie seadme mõne teise servaga. Ehk siis see lisageomeetria muudab vajadusel paigutust ja ühes sellega liigub kaasa ka ühenduslüli. Üldjuhul need lisageomeetriad me loome läbi extrusion töövahendi ja selle töövahendi me leiame siis ikka create paanilt ja form stufflilt. Ja selle töövahendi kasutamist me oleme eelnevalt juba vaadanud. Põhirõhk on siis sellel, et me joonistame olemasolevale tahule näiteks selle lisageomeetria ja seejärel tõstame seda ruumi. Nii on ka näiteks tehtud siin pumba elemendi juures, kus lisa tahk on loodud läbi extrusion töövahendi. Nüüd juhul, kui minu komponent peaks vajama mingit alust, millele see paigutatakse, või patja või vundamenti, siis mõistlik oleks geomeetria luua kohe selle sama komponendi või seadme perekonna sisse. See tagab lihtsalt selle, et see padi või geomeetria, kuhu meie komponent paigutub, toetub, et on õigete mõõtmetega ja me ei pea hakkama seda redigeerima näiteks mõnes teises failis, on see siis konstruktsiooni või arhitektuuri failis. Samas, mitte alati me ei pruugi vajada seda alust. Sellisel juhul on meil võimalik näiteks läbi nähtavuse parameetri see alus lihtsalt ära peita. Aga samas jällegi me loome kõik ühe perekonna faili sees. Juhul kui see alus luuakse siis perekonna faili sees, siis on mõistlik, et see meie poolt loodav seade paikneb selle aluse pealmisel tasapinnal. Seega me kasutame referents tasapinnana selle aluse pealmis tasapinda. Samas juhul, kui see konkreetne perekond koos alusega hakkab toetuma aga mõnel teisel ehituskomponendil, siis peaks olema see referents tasapind valitud just selle aluse alumise tasapinna järgi. Selle aluse koordineerimisel perekonna faili on oluline ka teadmine, et kuidas sinu tavapärane tööprotsess välja näeb. No näiteks, kas sinu firmas on ka konstruktor või teie tööprotsessid on niivõrd lähedased, et te võite paikneda ka erinevates firmades, siis on võimalik oma komponente paremini koordineerida. Paremini koordineerida selles mõttes, et üldjuhul eri osade projekteerija teab oma komponendi aluse põhimõõtmeid. Samas kui selle komponendi kaal on üle kriitilise piiri, siis ilmselt on vaja mingit spetsiifilisi disainiarvutusi. Ja selleks juba kasutatakse konstruktori abi. Selle vundamendi või alus defineeriva komponendi võime me omaette perekonnana liita oma komponendi perekonna sisse. Ehk siis selle aluse on loonud nüüd konstruktor oma perekonnas, kus ta kasutab siis vastavaid parameetreid, mõõtmeid ja meie kasutame seda oma komponendi sees kui alam perekonnana. Ja me saame seda viisi omakorda siduda nüüd oma komponendi parameetri ära selle aluse toetustasapinna parameetritega. Et kui näiteks meie komponendi parameeter muutub, siis muutub ka toetustasapinna parameeter. See on lihtsalt üks võimalus, kuidas me saame oma komponente paremini koordineerida, võttes arvesse erinevaid dissipliine ja seda mitte ainult siis MEP-valdkonnast, aga ka konstruktori ja arhitektuuri valdkonnast. Vaatame järgnevalt siis ühenduslülisid, mida me saame lisada komponentidele, seadmetele. Need ühenduslülid ühelt poolt defineerivad selle, millises süsteemi hakkab meie komponent seade kuuluma. Ühenduslüli võib tähendada näiteks õhukanali ühendust, aga ka mõne vedeliku süsteemi ühendust, aga ka elektrisüsteemi ühendust. Seega ühenduslüli tüüp määrab ära, milliseid süsteeme me saame antud komponendiga luua või millistesse siis teda paigutada. Enamikel juhtudel me loome spetsiaalse geomeetria
selleks, et paigutada see ühenduslüli oma komponendile seadmele. Samas mitte alati ei ole see vajalik. Näiteks mõndasid seadmete perekondasid kasutatakse lihtsalt asukoha põhiselt ja nende juures ei ole see detailsusaste niivõrd oluline. Disaini algstaadiumis sa võid hoopis kasutada näiteks üldisemaid, niinimetud kohahoidja perekondasid, mis oma mõõtmetelt on võib-olla küll enam-vähem korrektsed, kuid kuniks pole tehtud arvutusi, siis ei ole meile ka oluline selle komponendi täpsed mõõtmed. Samas, mis tahes detailsusastet me kasutame, ühenduslülid peavad selle küljes eksisteerima. Ja seda siis lähtuvalt ka sellest, millist süsteemi me tahame sinna külge ühendada. Vaatame ühe lihtsa näite varal, kuidas ühenduslülisid ühele 3D objektile lisada. Selleks ma loon ühe uue perekonna faili, New Family, teen selle kui Metric Mechanical Equipment baasil, Open. Pealt vaates loon nüüd ühe risttahuka, mis hakkab kujutama siis minu poolt loodavat seadet, komponenti. Kasutan Extrusion töövahendit, seejärel võtan Sketch töövahendina Rectangle ja joonistan siia nüüd ühe ristkülikulise põhja. Seejärel lõpetan Sketchi, Finish ja vaatan seda nüüd isomeetris 3D vaates, Default 3D View, võibolla teise nurgalt ja mugavuse mõttes ka View baanile ja Zin Lines. See saab olema nüüd minu visuaalne maht minu poolt loodavale komponendile. Nüüd ühenduslülisid saab hakata lisama, kui minna Create baanile ja siin siis Tahvel Connectors. Oletame, et ma soovin lisada ühte venttoru ühenduslüli. Selleks ma klikin Tact Connector peal ja saan nüüd valida, kuidas ma selle paigutan. Kas seades Face, sellisel juhul ma saan hiirega näidata ära tasapinna, mille keskpunkti see ühenduslüli lisatakse, või saan valida Workplane. Sellisel juhul pean ma olema eelnevalt aktiveerinud endale sobiva töö tasapinna ja paigutan siis sellele tasapinnale. Antud juhul kasutan sätet Face, näitan ära, et sellele otsale soovin lisada ja see ühenduslüli lisatakse nüüd vaikimisi suurusega. Klikin Modify, seejärel valin selle ühenduslüli ja Properties aknas muudan ära selle mõõdud. Näiteks, et see on 100x100, kuid endiselt on ta siis selle tahu keskel. Nüüd juhul, kui ma aga soovin paigutada seda ühenduslüli endale meelepärasemasse või täpsemasse asukohta, siis ma võin alati kasutada ka alusgeomeetriat. Alusgeomeetri loomiseks ma kasutan jälle erinevaid töövahendid paanilt Forms. Klikin näiteks Extrusion töövahendil, seejärel soovin näiteks ühenduslüli luua toru jaoks ümara ristlõikega. Kasutan selleks Circle Sketch töövahendit. Ma muudan ära töö tasapinna, sellepärast, et ma tahan selle lisada näiteks sellele tasapinnale siin. Klikin Set, seejärel Pick a Plane, OK. Näitan ära, et sellele töö tasapinnale. Ja nüüd võin skitseerida siia ühe ringjoone, näiteks raadiusega 50. Lõpetan nüüd skitseerimise ja ühtlasi ka lisaobjekti loomise, Finish Edit Mode. Ma saan korrigeerida selle võrgust. Ja seejärel, kui ma nüüd lähen näiteks eestvaatesse, front, redigeerin nüüd selle sketchi, valin lisatud objekti, ütlen Edit Extrusion ja kasutan nüüd mõõtketi töövahendeid, Align Dimension, et lisada siia mõõdud, klikin Modify, saan nüüd luua nendest mõõtudest omakorda parameetrid, Label Add Parameter, näiteks, et see on kõrgus, okei, ja näiteks alumine on siin siis Add Parameter, kaugus servast, okei, ja seejärel lõpetan redigeerimise Finish Edit Mode. Nüüd on mul võimalik redigeerida läbi Family Types dialoogi, ühtlasi ka neid parameetreid, mis kaugusel see ühenduslüli näiteks paikneb. Kaugus servast panen näiteks, et see on 150, Apply ja vastavalt see elemendi kaugus nüüd servast muutub. Nüüd kui sellised seosed on tehtud, ma võtan uuesti 3D vaate, siis ma saan sellele liita nüüd jällegi ühenduslüli. Lähen Create baanile, võtan Pipe Connector, seejärel kontrollin, et oleks Face säte, ja näitan ära, et sellel tasapinnale soovin ühendust. Klikin Modify ja loomulikult siis ühtlustan selle komponendi läbimõõdu, mis oli raadius 50. Nüüd, kuna ühenduslüli paikneb mul lisa graafika peal, siis ma saan ühenduslüli paiknemist muuta väga lihtsalt. Ikka selle sama Family Types dialogi kaudu. Ja need parameetrid hiljem ilmuvad mulle ka projekti, kui ma selle komponendi valin. Näiteks kaugus servast on võibolla hoopis 200. Apply ja OK. Ja selle ühenduslüli paiknemine koheselt muutub. Meil on võimalik kasutada ka referentstasapindasid ja referentsiooni, et nende kaudu siduda ära geomeetria ja ka ühenduslülide paiknemist. Oluline on rõhutada, et meil on erinevaid võimalusi, kuidas see geomeetria ja ühenduslülid omavahel siduda. Kui ennevalt sai näidatud, kuidas ühenduslüli on võimalik paigutada läbi lähtegraafika ümberpaigutamise, siis üks oluline nüants on veel ühenduslülide loomisel. Ja see on jällegi seotud siis selle sättega, et millist tasapinda ma kasutan selle paigutamiseks. Ma võtan uuesti näiteks Pipe Connector ja kasutaksin nüüd selle ühenduslüli paigutamiseks uuesti Face sätet, siis ma olen piiratud sellega, et see ühenduslüli hakkab paiknema siin tahu keskpunktis ja ma ei saa seda ümber nihutada. Samas, kui ma kasutan aga Workplane sätet,
Klikin OK, paigutan selle ühenduslüli nüüd ja vaatan võibolla seda seejärel eest vaates, korrigeerin esmalt selle suurust. Võtan näiteks uuesti läbimõõduga 100 ehk raadius 50, siis on mul võimalik ühenduslüli paiknemist redigeerida ka lihtsalt siin move-käsuga. Või siis kasutada neid ajutisi mõõtusid siin 150. See läbi ma saan ka täpselt paigutada selle ühenduslüli sinna, kuhu mul vaja. Samas, kui ühenduslüli on paigutatud tahu keskpunkti, võtan nüüd näiteks vasakult vaate, siis selle ühenduslüli paiknemist ei ole võimalik redigeerida läbi move-käsu. Ma võin üritada seda teha, aga sisuliselt mitte midagi ei muutu. Ma võin üritada ka näiteks muuta neid ajutisi mõõtusid siin ja mulle antakse vea teada. Seetõttu on oluline rõhutada ka just seda poolt, et sõltuvalt vajadustest, millist meetodit kasutada, ühenduslüli täpsemaks paigutamiseks. Peale ühenduslüli paigutamist me näeme ka seda, et lisaks sellele ühenduslüli kujule on meil siin ka üks nool. See nool nüüd näitab, millises sihis hakatakse välja joonestama siis süsteemi, no näiteks toru. Mul on võimalik seda väga lihtsalt muuta, klikkides siin topelt noole sümbolil ja muudan ära selle suuna. Oluline on rõhutada just seda, et juhul kui ma kasutan näiteks seda workplane sätet ühenduslüli paigutamiseks, siis võib valgselt see nool olla mul vale pidi. Ning seda saan ma korrigeerida, kui ma omakorda töötasapinda ruumis pööran või siis loon uue töötasapinna teises sihis. Meenutusena tasub ka mainida jälle seda, et milles sõltub see, et kuda pidi see ühenduslüli nüüd oma noolega on. Nimelt kui ma joonistan referents tasapinna vasakult paremale ja seda siis plaanilises vaates, siis sellele paigutatud ühenduslüli osutab ülesse, ehk siis nool on ülesse poole. Samas kui ma ka joonistan selle referents tasapinna paremalt vasakule, siis ühenduslüli osutab alla poole. Järgnevalt räägime ühenduslüli parameetritest. Ja esmalt siis ventilatsioonitoru ehk siis duct connector lüli parameetritest. Kui ma klikin sellel ühenduslüli töövahendil, siis esimese asjana ma märkan, et mul on võimalik enne selle paigutamist valida ka süsteem, mida see hakkab siis endas kujutama. Mul on võimalik ka hiljem properties aknasse ära muuta, aga juhul kui ma seda tean, ilmselt tean, siis ma saan selle kohe ka paika panna. Säte Global on süsteemi tähis, mida me ilmselt pole eelnevalt veel rääkinud. See on seotud voolusuunaga. Juhul kui voolusuund on sisse, siis aktiveerib see süsteemi tähis nüüd sisse puhkesüsteemi ja juhul kui ühenduslüli voolusuund on välja, ehk siis out, siis aktiveerib see kas return ee või exhaust ee süsteemi. Säte Fitting ei võimalda meil defineerida õhusüsteemi käitumist. Ja neid kasutatakse enamjaolt siis liikmike perekondades, et luua siis ühenduvust. Hetkel ma lähen siit käsust välja ja valin nüüd olemasoleva ühenduslüli. Mul on hiljem võimalik siis seda süsteemi muuta properties aknas System Classification sektsioonis, kus on olemas need samad valikud, mis ka paigutamise hetkel. Käime lühidalt üle ka ülejäänud parameetrid. Kõigepealt Flow Configuration. See parameeter määratleb, kuidas voolu hulk defineeritakse ühenduspunktil. Ma saan siit valida Calculated, mis siis liidab kõik voolu hulgad, mis sellele punktile järgnevad, kokku ja saab siis summaarse väärtuse. Valik Preset võimaldab meil ise määrata see voolu hulk, sisestada see väärtus. Ja valik System. Seda varianti me saame kasutada siis, kui näiteks selles ühenduslülis on voolu hulk mingi protsent kogu süsteemi voolu hulgast. Juhul kui on valitud nüüd Flow Configuration System, siis aktiveeritakse mulle ka parameeter Flow Factor ja ma pean sisestama siia väärtuse. No näiteks, kui ma disainin komponenti või seadet, mis hakkab tagama 30% kogu süsteemi voolu hulgast, siis ma sisestan Flow Factor reale väärtuse 0,33. Vajan hetkel siin tagasi Calculated variandina. Flow Direction on parameeter, mille kaudu me defineerime voolusuuna. Siin tasub mainida seda, et voolusuunda ei tasu segamine ajada selle noole otsaga, mida me näeme siin graafilisel objektil. No näiteks, antud ühenduslüli ütleb lihtsalt seda, et toru eemaldub sellest seadmest. Näiteks, kui minu ühenduslüli flow direction säte on seades in, siis objektil, mille külge see ühendatakse, peab omama ühenduslüli seades out. Lihtsamalt öeldes, kaks ühenduvat objekti ei saa omada ühe ja samasugust voolusuunda. Alati läheb ühes sisse ja teisest välja ja vastupidi. Juhul kui me selle vastu eksime ja kasutame näiteks Revit tarkvara koosseisus olevaid analüüsi töövahendeid, siis antakse meile vea teated. Bidirectional võimaldab siis mõlema suunalist voolusuunda. Seejärel on loss method. Ka siin on mitu erinevat valikut. Me sisuliselt defineerime sellega survekaod, mida konkreetne seade omab siis hüdraulilises mõttes. Mul on võimalik valida siin näiteks coefficient, sellisel juhul aktiveeritakse rida loss coefficient ja ma saan sisestada selle kao teguri või koefitsendi. Ma võin valida ka
specific loss ja sellisel juhul aktiveeritakse rida pressure drop ja ma sisestan selle väärtuse nüüd siia reale. Oluline on rõhutada seda, et need parameetrid, mille me siin paika paneme, kehtivad sellele valitud ühenduslülile. Seega kui meie komponent või seade omab ka teisi ühenduslülisid, siis seal me saame oma ette seda redigeerida. Seejärel on parameeter shape. Siit ma saan valida, kas ühenduslüli on ristkülikukujuline või ümar, round või hoopis ovaalne. Sõltuvalt sellest, millise ma siit valin, saan ma redigeerida siis vastavaid järgnevaid parameetreid height, width ja radius. Ja lähtuvalt nendest parameetritest muudetakse ka visuaalselt mul selle ühenduslüli mõõtusid. Juhul kui ma peaksin aga soovima muuta selle ühenduslüli mõõtusid, siis ma seon omaette parameetrid. Ja need parameetrid jäävad siis perekonna parameetrite gruppi. Parameeter utility. Selle parameetriga me määratleme, kas antud komponent omab ühenduspunkti või ühenduslüli, mis kuulub välisele süsteemile. Ja välise süsteemi all me mõtleme siin siis näiteks teenuse pakkujat. Läbi selle seade me saame näiteks oma mudeleid eksportida mõnda teise tarkvarasse, kus muutub see oluliseks. Näiteks AutoCAD Civil 3D. Ja see läbi defineeritud ühenduspunkte saab kasutada just nimelt teenuse pakkuja sisendpunktidena ja kasutada ka kõrgusmärgi parameetreid. Kui mul on mõni ühenduslüli valitud, siis ma näen lisaks olemasolevatele parameetritele siin, mille kaudu on defineeritud selle mõõdud, ka plussmärke. Plussmärgid võimaldavad mul siduda nüüd nende ühenduslüli mõõtudega juba perekonna parameeter. Ja läbi perekonna parameetri saan ma seejärel hiljem hakata redigeerima nende ühenduslülide mõõtusid. Ja seda siis näiteks komponendi enda mõõtudest lähtuvalt, et kui komponendi mõõdud on teatavast suuruses suuremad, siis ka võib-olla ühenduslüli mõõdud on suuremad, esitades siis näiteks võimsamat agregaati. Ühenduslüli juures on oluline ka rõhutada seda, et meil oleksid õigesti määratletud ühenduslüli laius ja kõrguse parameeter, et me ei ajaks segamini neid omavahel, sest vastasel juhul võidakse nendega liituvad torud valesti ühendada. Mul on võimalik ühenduslüli ka pöörata töövahendiga rotate, kuid me pigem nimetaksime seda veidi ebatäpseks meetodiks. Juhul kui aga minu ühenduslüli on fikseeritud näiteks mingi serva järgi või teise objekti järgi, siis mul puudub võimalus ka seda ühenduslüli näiteks pöörata. See välistab lihtsalt sellised kogemata tehtavad tegevused. Järgnevalt räägime toru ühenduslüli parameetritest. Teisi sõnu siis pipe connector. Hetkel mul siin perekonnas üks neid ka eksisteerib ja kui vaadata selle omadusi, siis me näeme, et siin on need parameetrid tegelikult väga sarnased sellele, mis ka siis eelnevalt räägitud venttoru juures. Võib-olla erinevuseks on see, et toru lüli juures on meil märksa rohkem süsteeme, mille vahel valida, system classification, aga enamus ülejäänud parameetreid on samad, mis ka venttoru juures. Mõne üksiku lisamärkuse me siiski teeme, näiteks flow configuration. Siin kuvatakse meile valikuid sõltuvat nüüd süsteemist, mille me valime. Näiteks juhul, kui me kasutame süsteemina küttetorustikke, kanalisatsiooni, vett, siis sellisel juhul flow configuration sisaldab ka sätted fixture units. Sellisel juhul me määratleme, et voolu hulk põhineb ühikväärtustel fixture units, mitte siis konkreetsel vooluhulga väärtusel. Ja juhul kui valida see fixture units, siis ei ole meil võimalik ka seadistada rida flow, vaid hoopis fixture units rida. Oluline parameeter on veel ka radius. Siin me räägime siis mõistagi siseläbimõõdust, kuna ka torudel on ka seina paksus ja kui me soovime rääkida nominaalsest toru läbimõõdust, siis sellisel juhul me võime luua lisaparameetri, mis siis seda arvestab. Sellisel juhul me saame annoteerida näiteks oma jooniseid lähtuvalt standarditest. Arvutuses kasutame siseläbimõõtu, aga visuaalses esituses näitame siis nominaalläbimõõtu. Ja lisaks on ka torude juures veel parameeter allow slope adjustments. Selle parameetri aktiveerimine tähendab seda, et toru, mis selle ühenduslüliga liidetakse, et seda saab panna kaldega. Juhul kui seda parameetrit mitte valida ja liita nüüd selle ühenduslüliga üks toru ja seejärel püüda selle toru kallet muuta, siis Revit annab meile veateate. Ja see veateade ütleb, et nurk elementide vahel on liiga suur ja toru lihtsalt ühendatakse sellest ühenduslülist lahti. Juhul kui see säte on aktiveeritud, Hello Slope Adjustments, siis me oleme seotud veel ühe parameetriga, mille me leiame Map Settings dialoogist. Seal dialoogis on võimalik defineerida maksimaalne nurk, mille all üks toru võib liituda või kinnituda siis ühenduslüliga. Juhul kui see nurk nüüd ületatakse, lisatakse siia üks lisaliitmik, et süsteem jääks endiselt ühendatuks.
Järgnevalt räägime elektrisüsteemi ühenduslülidest. Kui vaadata Connectus tahvlit, siis me näeme, et meil on kolm erinevat töövahendit nende loomiseks. On siis electrical connector, on cable tray connector ja on conduit connector. Kui klikkida conduit connector peal, mis siis võimaldab luua ühenduslüli kaabli kõri jaoks, siis options bar kuvab meile kaks erinevat võimalust selle lisamiseks. Meil on valik individual connector. Sellisel juhul me näitamegi ära ühe konkreetse punkti oma seadme või siis komponendi peal. Selle ühenduslüli juures on lisaparameetritena ühenduslüli nurk ja raadius. Kui valida ka surface connector, siis see võimaldab meil ühenduslülina määrata terve tasapinna. Seeläbi me saame lisada kui tahes palju erinevaid kaablikõrisid sellele tasapinnale. Klikin tasapinnal, seejärel lõpetan käsu, valin selle ühenduslüli ja on ka siin mul olemas parameeter angle, mis võimaldab siis redigeerida tasapinna nurka ühenduste tarvis. Näiteks panen siia 25 graadi. Juhul kui me lisame kaablikõri ühenduslüli just viimati näidatud meetodil, siis on meil võimalus see kaablikõri kas siis siia tasapinnale tuua või siis just siit tasapinnal liikuma hakata. Üks suuremaid eeliseid aga, miks ma peaksin soovima ühenduslüli siduda tasapinnaga, on see, et ma ei pea looma üksikuid ühenduslüli elemente, selleks, et saaksin siis mitu erinevat kaablikõri siit välja tirida. Klikin Modify ja seejärel järgmine töövahend on Cable Tray Connector. Seda ma kasutan siis, kui ma soovin luua ühenduspunkti, kuhu liitub siis minu kaablikanal. Parameetrid on siin sarnased, mis ka Conduit Connector kasutamisel juhul kui see luuakse üksiku punktina. Klik sellel Cable Tray peal. Näitan ära tasapinna, antud hetkel luuakse siis see siia teise peale, kuna tahu valisin. Valin selle viimati tehtud nüüd ühenduslüli ja ma näen, et mul on võimalik siis seadistada selle laiuse ja pikkuse parameetrid ja lisaks ka nurka angle. Klikin Modify. Ja viimane variant on electrical connector. Seda ühenduslüli kasutan ma siis, kui ma tahan anda ühenduspunkti kaablitele, mis omakorda defineerivad ka süsteemi tüübi, kus siis seda komponenti või seadet kasutatakse. Kui ma klikin electrical connector peal, siis ma saan valida siit ka süsteemi, mis alla see ühenduspunkt või ühenduslüli kuuluma hakkab. Valin näiteks Power Balanced, seejärel panen selle jällegi siia samale tahule, klikin Modify, valin seejärel ühenduspunkti ja kuvatakse nüüd jällegi süsteemist lähtuvalt mulle siin parameetrid. Need parameetrid on mõistlik jällegi teha kuuluvaks ka perekonna parameetritesse, et mul oleks hiljem lihtsam komponendi seadeid muuta. No näiteks voltage parameeter määratleb sisuliselt jõuvõrgu, kus seda seadet saab kasutada. See omakorda sõltub parameetrist number of poles ja parameeter load classification võimaldab siduda mul selle ühenduslüliga koormuse klassifikaatorit, mis omakorda määrab siis tarbimise kordaja, siis kui seda komponenti hakatakse kasutama projektis. Mul on võimalus see koormuse klassifikaator luua ka siia perekonda, klikin siin rea lõpus oleval kolmel täpil ja kui see perekond laaditakse siis projekti, siis ühes selle perekonnaga läheb ka uus klassifikaator sinna projekti. Hetkel klikin cancel. Mitmed MEP-valdkonna komponendid ja seadmed omavad mitut erinevat ühenduslülitüüpi. Ja lõppkokkuvõttes määrab sinu töökeskkond selle, milliseid ühenduslülisid sa vajad ja millised pead sa lisama oma komponendile. No näiteks, kui sinu projekt sisaldab kõiki eri osade dissipliine ja seda siis kõik ühes failis, siis ilmselt pead sa lisama ka elektriühenduslülid oma näiteks küttevent seadmete perekondadele, mis siis seda elektriühendust vajavad. Samas, kui sul on omaette mudel iga dissipliini tarvis, siis ei ole mõtet lisada näiteks ventilatsioonisüsteemi agregaadile elektriühenduslüli. Seda sellepärast, et ühendus pole võimalik luua linkitud failist. Ühe perekonna sees on võimalik linkida omavahel ühenduslülisid. Seda on kasulik teha siis, kui sa soovid, et ühe süsteemi käitumine mõjutaks teist süsteemi, ehk siis ühest ühenduslülilt teisele ühenduslülile. No näiteks oletame, et sul on siis ventilatsioonisüsteemi seadme perekond, mis omab ühenduslüli, mis tähistab õhu sissevoolu sellesse komponenti või seadmesse. Lisaks sellele on sul ka ühenduslüli, mida kasutatakse selleks, et sealt nüüd õhk välja saata. Nüüd linkides omavahel need kaks lüli, sissetõmbe ja väljapuhke, saame me süsteemi infot seadmega edasi anda. Teisisõnu, sisse tulev õhuvooluhulk on seotud väljuva õhuvooluhulgaga. Ühe ühenduslüli linkimist teise ühenduslüliga saan ma läbi viia
Nii et valin kõigepealt peamise ühendus lüli ja seejärel kasutan töövahendit, mille leian riba pealt Link Connectors. Tasub rõhutada seda, et linkimisel kasutatakse vooluhulga väärtuseid, mida ma näen siis ka properties aknas. Nüüd juhul, kui minu teine ühendus lüli on näiteks seades Flow Configuration Preset, siis ma saan ikkagi linkida ja linkituna see ühendus lüli omistab nüüd selle põhi ühendus lüli väärtused. Näiteks, kui ma loon siia ühe lisa ühendus lüli, Tact Connector, Face seades, klik, muudan selle parameetreid, et oleks veidi väiksem, näiteks 100 ja see on ka 100. Seejärel seade Flow Configuration panen siin Preset, samas teise ühendus lüli juures kontrollin, et oleks Flow Configuration Calculated. Kui ma nüüd linkin selle ühendus lüli teisega, Link Connectors, ja valin nüüd teise ühendus lüli, klik, siis ma näen, et peale linkimist kuvatakse mulle ka lisagraafika, et need kaks ühendus lüli on omavahel linkitud ning kasutatakse selle peamise ühendus lüli parameetrit, mis siis on calculated seades. Pane tähele ka seda, et peamise lüli ja ühendatud lüli vahel teed sa visuaalselt veel vahet ka selle järgi, et peamisel lülil on sees rist ja see, mis on linkitud, sellese rist siin sees puudub. Sul on võimalik see link ka ümber pöörata. Selleks saad kasutada riba peal olevat nuppu Reassign Primary. Klik töövahendil ja ma näen, et visuaalselt muutub nüüd pilt vastupidiseks. Rist on nüüd sellel ühendus lülil ja teiselt võetakse see ära. Üsna oluline on rõhutada ka seda, et ühendus lülid tuleks kindlasti sihipäraselt nimetada. Ja seda me saame teha läbi parameetri Connector Description. Ja kui ma olen lisanud mingisuguse kirjelduse oma ühendus lülile, siis neid ühendus lülide kirjeldusi näidatakse olukordades, kus ma kasutan töövahendit Connect Into ja seda siis juba projektis, mis siis ütleb, et kuhu külge ma tahan liita midagi. Ja saan mugavalt valida seejärel selle ühendus lüli nii-öelda nimetuse. Teeme veel nüüd ühe konkreetsema näite, et eelnevalt räägitud kinnistada. Ja seda näidet siis võid ka ise järele proovida, kuna see on konkreetse alguse ja lõpuga. Ma loon kõigepealt uue tühja perekonna faili, New Family, valin malliks Metric Mechanical Equipment, Open, ja seejärel kontrollin, et projekti brauseri aknas oleksin ma Flow Plans ja Ref Level vaatel. Esmalt loon ma siia kaks lisa referentsioont. Kasutan selleks Reference Line töövahendit. Klik sellel. Joonistan horisontaalsest tasapinnast ülesse poole ühe joone, seejärel Modify, ja veel ühe Reference Line vertikaalsest joonest paremale poole ja jälle Modify. Neid jooni me kasutame selleks, et defineerida nüüd loodava komponendi tugiplatvorm. Järgnevalt lisan ma siia kaks mõõtu, mis kirjeldavad siis nende referentsioonte kauguseid referentstasapindadest. Lähen annotate paanile, võtan siit aligned töövahendi ja lisan kõigepealt vertikaalsete joonte vahele mõõdu ja seejärel ka horisontaalsete joonte vahele mõõt klik paigutamiseks. Seejärel modify. Nüüd valin esimese mõõtketi ja options bar riba peal, kus on label sätte, ütlen add parameter. Esimesele parameetrile annan ma nimetuse siis alus. Pikkus, ehk siis aluse pikkus. Parameetri tüüp on instance ja klikin OK. Seejärel valin teise mõõdu ja teen siin seda sama. Label, add parameter ja siin nimetan näiteks alus, laius ja jällegi instance. OK. Seejärel avan eestvaate. Projekti brauseris võtan front, toppeltklõps. Eestvaates lisan ühe reference tasapinna. Create bar, reference plane, mis on siis horisontaalne tasapind. Ja olemasolevas siis veidi kõrgemale. Klikin Modify, valin seejärel tehtud referents tasapinna ja annan sellele nimetuse Name Real. Panen näiteks alus, pealmine, Enter. Seejärel ma lisan siia jällegi ühe mõõdu, mis iseloomustab nüüd kahe referents tasapinna vahelist vahemaad. Lähen annotate paanile, võtan aligned mõõtketi töövahendi, lisan selle mõõdu, klik. Ka selle mõõdu ma teen nüüd parameetriks, klikin mõõtketil ja seejärel options bar riba peal label ja add parameter. Ja panen selle nimeks näiteks alus, kõrgus. Jällegi instance, parameeter, OK. Seejärel avan uuesti ref level vaate. Liigun nüüd create paanile. Aktiveerin töövahendi extrusion. Klik sellel. Valin ülevalt riba pealt ka rectangle töövahendi ja loon selle ristkülikulise põhja referents tasapindade ja joonte vahele. Klik. Klikin nüüd tavalukkudel, et fikseerida ära nende joonte siduvus minu poolt märgitud referents tasapindadega ja referentsjoontega. Klikin kõigil neljal tabalukul. Seejärel lõpetan extrusion töövahendi, klikkides finish edit mode. Klik.
Avan uuesti eest vaate, front, kasutan nüüd Align töövahendit, Align, näitan ära enda poolt loodud referents tasapinna ja seejärel eelnevalt loodud objekti pealmise joone, klik. Ja lukustan jällegi nüüd selle järgima seda referents tasapinda, klikin taba ikoonil, seejärel klikin Modify. Nüüd klikin nupul Family Types, mille leian riba pealt vasakus servast. Loon ühe uue parameetri, Parameters, klikin nupul Add, parameetri nimeks panen alus ja teen selle instance parameetrina. See parameeter omab tüüpi yes, no ja grupeerin selle construction sektsiooni. Võtan construction. Seejärel klikin OK. Väljun ka dialoogist OK. Valin nüüd selle aluse objekti. Seejärel properties aknas otsin üles rea visible ja klikin rea lõpus oleval nupul. Valin siit nimekirjast nüüd parameetri alus ja klikin OK. Avan uuesti nüüd reference level vaate, topeltklõpp selle peal, tühistan objekti valiku ja loon nüüd veel reference tasapinnad. Create paanilt, võtan reference plane, panen offset väärtuseks 100 ühikut, klikin seejärel riba peal pick lines ja teen ühe neist vasakpoolsest reference tasapinnast paremale poole ja ühega siis parempoolsest vasakule poole. Ja lisa reference tasapinnad loon ka horisontaalsete joonte vahele. Kokku seega 4 lisa tasapinda. Järgnevalt lisan ma ka kaugused äsja loodud referents tasapindadele. Annotate paani pealt võtan Align töövahendi, kõigepealt vertikaalsed tasapinnad, klikin ühe ja teise, seejärel tõstan mõõtketi veidi ülesse poole ja sama teen ka horisontaalsetega. Valin jooned ja tirin selle veidi kaugemale kui eelmine. Klikin Modify peal ja seejärel jällegi need mõõdud ma konverteerin parameetriteks. Label, add parameter ja panen näiteks nimetuseks osa pikkus, instance parameeter, OK. Ja teen sama ka teise mõõduga, label, add parameter, osa laius, instance parameeter, OK. Järgnevalt seon ma omavahel algsed referents tasapinnad ja hiljem juurde tehtud referents tasapinnad. Selleks ma lähen jälle annotate paanile, kasutan siit aligned mõõtketi töövahendit, näitan ära algse vertikaalse tasapinna ja seejärel ühe lisatud vertikaalse tasapinna, lisan selle mõõdu veidi alla poole ja lukustan selle ka. Täpselt sama teen ma ka kahe horisontaalse tasapinna vahel. Klikin algselt tehtud tasapinnal, seejärel hiljem juurde tehtud, näitan ära mõõdu ja lukustan selle ja katkestan käsu. Järgnevalt muudan ära töötasapin. Lähen Create paanile, klikin Workplane sektsioonis Set nupul ja seejärel valin siit hüpikmenüüst Name vastis Reference Plane alus pealmine. Klikin seejärel OK. Kasutan taas nüüd Extrusion töövahendit, klik sellel. Loon nüüd seadme põhja, mis järgib mul eelnevalt tehtud referents tasapindasid. Skitseerimise töövahenditest võtan rectangle, loon selle ristküliku siia sisse ja jällegi lukustan igas servas selle, klikkides taba lukul. Seejärel lõpetan 3D tahkkeha loomise, klik Finish Edit Mode, avan uuesti eest vaate, klikin Front peal topelt, lisan ühe uue referents tasapinna, näen Create paanile, Reference Plane, võin joonistada selle veidi kõrgemale, vasakult paremale, katkestan seejärel käsu, Modify, valin tehtud referents tasapinna ja nimetan selle kui osa pealmine, Apply. Seejärel lisan mõõdu, annotate paanile, aligned ja nüüd kahe ülemise tasapinna vahele, ehk siis aluse ja osa. Klikin kõigepealt ühel, seejärel teisel, tõmban selle veidi eemale. Seejärel lõpetan käsu ja valin mõõdu ja see on selle jälle parameetriks, label, add parameter ja panen nimeks osa kõrgus. Ja ikka instance tüüpi. Seejärel OK. Seejärel joondan nüüd viimati tehtud 3D keha ülemise tasapinna reference tasapinnaga. Kasutan selleks align käsku, klikin 3D keha pealmisel tasapinnal ja seejärel reference tasapinnal klik. Ja kasutan jällegi taba lukku, et see lukustada. Lõpetan käsu, modify. Avan jällegi nüüd family types dialoogi, klik nupul ja loon kaks parameetrit. Parameter add, panen nimetuseks näiteks sissepuhe kõrgus, instance, discipline on haavak, type of parameter on takt size ja group parameter under on dimensions. Sissepuhe kõrgus. Okei, loon ühe veel, parameters add, seda korda sissepuhe laius, instance, haavak, takt size ja dimensions. Okei, muudan ära ka parameetrite väärtused, mis ma just tegin. Panen nendeks näiteks 250 mm. Loon veel kaks parameetrit, mis esitavad väljatõmmet. Klikin Add, väljatõmme, kõrgus, instance, haavak, takt size, dimensions. Okei, ja veel ühe Add, väljatõmme, laius, instance,
haavak, tuck size, dimensions. Okei, ja panen ka neile vaikimisi mõõdud 250 ja 250. Apply ja seejärel okei. Avan seejärel vaikimisi 3D vaate, klikin siin üleval Default 3D View. Seejärel lähen Create paanile ja valin siit töövahendi Tact Connector. Klik sellel. Valin süsteemina Supply E, ehk siis sissepuhe, ja lisan ühendus lüli nüüd selle otsa tahule. Klik. Seejärel pööran mudelit, valin nüüd süsteemina Return E, ja lisan selle tagumisele tahule. Klik. Seejärel lõpetan lülide paigutamise. Klikin Modify. Pööran mudelit uuesti esialgse nurga alla ja valin selle ühendus lüli. Klik. Kontrollin, et Flow Configuration oleks Calculated ja Flow Direction oleks seades Out. Seejärel parameetrid Height ja Width klikin Height rea lõpus oleval nupul ja see on selle ära parameetriga sissepuhe kõrgus. Okei. Seejärel võtan Width rea lõpus nupu ja see on selle ära sissepuhe laius. Okei. Valin seejärel teise ühendus lüli ja muudan siin järgmisi parameetreid. Flow Configuration oleks siin siis seades Preset, Flow Direction oleks siin seades In ja see on ära ka parameetrid Height ja Width. Analoogselt eelnevaga Height on siin siis väljatõmme kõrgus, okei, ja Width on väljatõmme laius, okei. Nüüd valin uuesti sisse puhke ühendus lüli, klik sellel ja linkin ära selle nüüd teise ühendus lüliga, Link Connectors. Seejärel klikin teisel ühendus lülil. Seejärel kontrollin, et nad oleks tõesti lingitud, valin ühe neist ja näen, et neid ühendab üks lisagraafiline joon. Ja võin testimise mõttes nüüd eemaldada selle lingi, klikkides riba peal Remove Link klik. Ja ma näen, et see lisagraafiline joon nüüd kaob. Lähen uuesti Create paanile ja võtan nüüd Electrical Connector. Valin süsteemi tüübina Options bar riba peal Power Balanced ja lisan selle ühenduslüli ühele külgmistele tahkudele. Juhul kui minu iire alla ei jää soovitud tahku, siis ma võin vajutada ka Tab klahvi. Klik. Seejärel katkestan töövahendi, klikin Modify peal. Valin nüüd selle elektriühenduse lüli ja properties aknas saan ära muuta parameetrid. Näiteks Number of Poles panen 3 peale. Load Classification klikin rea lõpus oleval 3 täpil ja võtan siit HVAC. Seejärel OK. Seejärel Voltage rida klikin rea lõpus oleval nupul, et sidudas ära perekonna parameetriga. Kuna siin ühtegi sobivat parameetrit hetkel ei ole, siis ma klikin nupul Add Parameter. Loon parameetri nimetusega Unit Voltage. Kuna voltage parameeter oli eelnevalt juba valitud, siis seetõttu discipline ja type of parameter on lukus, need on minu eest valitud, tüübiks panen jälle instance ja seejärel OK. Ja selles dialoogis kontrollin, et valik oleks unit voltage ja OK. Sama teen ka parameetriga apparent load, klikin rea lõpus oleval nupul, klikin add parameter, panen nimetuseks näiteks unit load instance ja seejärel OK. Jällegi veel selles dialoogis ka OK. Seejärel klikin riba peal family types nupul ja annan viimati tehtud parameetritele järgmised väärtused. Näiteks unit voltage 240 ja unit load näiteks 5000. Seejärel klikin OK, et sulgeda dialoog. Kui ma nüüd valin uuesti elektriühenduse lüli, siis ma näen nende parameetrite väärtuseid ka nüüd properties aknas. Ma salvestan nüüd selle perekonna, klikin nupul save, panen selle desktopi peale, panen näiteks nimetuseks vent agregaat, save. Seejärel saan testida nüüd enda loodud perekonda mõnes tühjas projektis. Klikin R tähe peal, new project, valin mechanical template, okei, lähen paanile systems, võtan siit Mechanical Equipment, kasutan nuppu Load Family, et minu poolt tehtud perekond tuua kõigepealt siia projekti, Vent Aggregaat, Open, ja seejärel paigutan selle enda projekti sobivasse asukohta. Klik. Seejärel klikin Modify, rohkem lisada ei soovi, ja vaatan vaikimisi 3D vaadet, Default 3D View. Kui ma valin nüüd selle komponendi või seadme, siis ma näen, et see sisaldab minu poolt defineeritud ühendus lülisid ja ka nende vaikimisi väärtuseid. Ma näen, et Properties aken sisaldab mul parameetreid, mille kaudu ma saan hakata nüüd redigeerima selle komponendi mõõtusid, aga ka ühendus lülide mõõtusid. Näiteks osa pikkus, panen siia 1000, osa laius, näiteks 400. Klikkides nüüd nupul Apply, muudetakse selle osa parameetreid. Kuna nüüd minu alus ei ole enam sobivate mõõtmetega, siis muudan ära ka selle parameetrid. Panen näiteks alusele 1200 ja aluse laius näiteks 800 ja klikin jälle Apply. Selliselt on võimalik luua parameetriline komponent seade, mis saab osaleda meie edasistes süsteemide väljajoonestustes.
Ja nagu me nägime, väga lihtsalt saame me ise luua parameetrilise komponendi, et seda hiljem oleks võimalik siis kohandada vastavalt vajadustele. Üks asi, mida veel selle osa lõpetuseks tasub mainida, on ka vajalik ruum meie komponendi ümber ja selle defineerimine. Et oleks näiteks tagatud piisav ruum ühenduste tegemiseks. Ka selle vaba ruumi olemasolu me saame defineerida extrusion objektiga. Ja me seome ära selle jällegi referents tasapindadega. Nii et juhul kui meie objekti parameeter muutub, siis see vajalik ruum ka nihkub. Lähen näiteks pealt vaatesse, reference level, ja seejärel lisan siia nüüd uue 3D objekti, extrusion. Hetkel ma ei hakka seda ära siduma objektiga, tõen rectangle. Loon selle enam vähem olemasoleva objekti alla, klikin finish edit mode. Seejärel kontrollin, et ma olen joonistanud sellega õigele kõrgusele, võtan front ja kasutan näiteks align käsku, et tõsta see õigele tasapinnale. Valin viimalt tehtud objekti ja teen selle veidi kõrgemaks, et see tuleks ka visuaalselt paremini esile. Seejärel vaatan seda 3D-s. Kui ma vaatan nüüd seda objekti uuesti 3D-s, siis ma näen, et kuna viimalt tehtud objekt on suurem kui eelnevalt tehtud, siis ta peidab ära tema sees olevad objekti. Mistõttu mõistlik oleks mul panna siia külge näiteks spetsiaalne materjal, mis siis on läbipaistev. Ma valin selle viimalt tehtud 3D objekti ja seejärel materjal real. Ma klikin selle real, seejärel rea lõpus oleval kolmel täpil ja võin teha siis spetsiaalse materjali või kasutada mõnda olemasolevat ja muuta seal mõnda parameetrit. Näiteks ma kasutan hetkel õhu nimelist parameetrit, air, lisan selle oma projekti ja seejärel redigeerin ühte parameetrit ka selle materjali juures. Klikin rea lõpus oleval nupul edit material ja parameeter transparency, selle panen näiteks 100%. Seejärel klikin done ja siin dialoogis apply ja OK. Nüüd kui ma valiku tühistan, siis ma näen endiselt kõiki 3D objekte. Nende vaba ruumi esitavate 3D objektide juures on ka oluline kategooria, sellepärast et üldjuhul ma seda 3D objekti ei soovi näidata enda projekt dokumentatsioonides, vaid kasutada seda ainult selleks, et tagada see piisav ruum, mistõttu mul peab olema võimalus see ära peita. Vaikimisi on see 3D objekt kategooria mechanical equipment või siis electrical equipment all, aga ma võin luua jällegi oma enda alamkategooria selleks, et tähistada just neid vaba ruumi objekte. Seda saan ma teha ikka manage paani peal, object styles, seejärel saan luua modify subcategories new, subcategory of mechanical equipment, panen näiteks nimetuseks vaba ruum, OK, apply. On võimalik muidugi muuta ka mul joone värve, et see paistaks siis teissugusena välja. Näiteks klikin värvi toonil ja võibolla võtan siit sinise tooni. OK, apply, seejärel jälle OK. Ja nüüd valin selle viimalt tehtud 3D objekti ja see on ära selle nüüd alamkategooriaga. Subcategory ja valin siit vaba ruum, apply. Nüüd ma näen, et sellele rakendatakse ka joongraafilisel esitusel vastavat värvi tooni. Nii et seda komponenti on mul võimalik ka siduda nüüd olemasoleva seadme referents tasapindadega. Nii et siis alati jääb näiteks 30 cm või 50 cm või hoopis 1,5 meetrit vaba ruumi mingisse serva, selleks, et oleks võimalik seda seadet ka teenendada. Üldjuhul ma seda 3D objekti ei soovi ristprojektsioon vaadates esitada ja selle asenduseks on mul võimalik luua siis näiteks mudelijooned või ka sümbolijooned, mis esitavad mulle siis selle vajaliku ruumi selle komponendi ümber. Ja ka nende joonte kuva saama siis välja lülitada läbi mõne nähtavuse parameetri, mida on saanud eelnevalt ka erinevates näidetes defineerida või siis kui kasutame näiteks alamkategooriat. Nii et ka selle 3D komponendi kuva me võime välja lülitada erinevates vaadetes läbi lihtsalt Visibility Graphics seadete. Model Categories võtan siit Linux ära vaba ruum, apply ja OK. Ja seda 3D objekti antud juhul siis siin perekonna pealt vaatesi näidata, aga kui ma lähen 3D vaatesse, siis on ta jällegi siin olemas. Nende niinimetud vaba ruumi objektide defineerimist võib teha ka omaette perekondades. Ja nad võib siis jällegi teha kuuluvaks kas siis mechanical või electrical equipment perekondadesse, kategooriatesse või lisada nad mõnda olemasolevasse alamkategooriasse. Kui me kasutame Revit töövahenditest ka töögruppe, Workset, siis on mul võimalik luua omaette töögrupp, mis sisaldabki
ainuüksi seadmete, vabade ruumide vajadusi. Ja seeläbi on võimalik võib-olla siis mõneti lihtsamini kontrollida vabaruumi objektide kuva. Samas on see ainult üks võimalus ja eelnimetatud variandid on võib-olla mõnedel juhtudel sobivamad. Need vabaruumi perekonnad, juhul kui me teeme siis need omaette failidesse, võivad olla ka tahuga seotud perekonnad. Ehk siis paigutamise juures me peame ära näitama tahu. See on hea just seetõttu, et me saame nad liita siis olemasoleva geomeetri külge märksa lihtsamini. Neid vabasid ruume me võime vaadata ka kui mingi loetud arv variante. Ehk siis me võime luua üksikud perekonnad ühes parameetritega ja igale unikaalsele tüübile oma enda variandi. See läbi on meil hõlpsam neid olemasolevatest perekondadest laadida projekti vastavalt vajadusele. Eelnevates näidetes me vaatasime, kuidas lisada parameetreid ja kuidas lisada piiranguid. Seetõttu need on ühed olulisemad asjad, mis peaksid eksisteerima meil erinevates perekonna failides, selleks, et need perekonnad oleksid võimalikult hästi kasutatav erinevate disainimuudatuste juures. Ja omades neid parameetreid, see lisab lihtsalt meile paindlikust. Me saame ühelt poolt muuta nii selle komponendi mõõtusid, aga ka ühenduslüli mõõtusid või parameetreid. Nagu me eelnevatest näidetest nägime, me saame väga lihtsalt kolme põhiparameetriga laius, pikkus ja kõrgus defineerida seadme komponendi mahu. Ja kui me lisame veel nende parameetrite külge parameetrilisuse aspekti, et neid saab hiljem väga lihtsalt muuta, siis sellega oleme ühtlasi loonud väga universaalse komponendi perekonna. Sest alati on sul võimalik muuta neid põhiparameetrid nii, et see vastaks siis võimalikele tegelikele mõõtudele. Mida rohkem sa parameetrid defineerid, seda olulisemaks muutub ka see, et sa nimetaksid need parameetrid võimalikult täpselt. Kui vaadata näiteks kas või Family Types dialoogi, siis meil on siin circa 10 parameetrit. Ja kui me poleks neid ümber nimetanud, siis oleks olnud väga keeruline vahet teha, mida nendega mõeldakse. Üks oluline nüants on veel, kui sa lisad parameetreid, näiteks kui ma klikin siin nupul Add. Meie tegime need kõik parameetrid antud näidetes kui perekonna parameetri, family parameter. Selle variandi puuduseks on, et neid loodud parameetreid ei saa me võtta näiteks spetsi tabelitesse, mistõttu siin on jällegi sinu teha. Juhul kui mingi parameeter on oluline ka näiteks spetsi tabeli lõikes, siis see peaks olema defineeritud kui jagatud parameeter, shared parameter. Paljalt parameetrite defineerimine ei vabasta meid veel sellest, et meie objektid parameetriliselt ka käituksid. Nagu me nägime, lisaks parameetri loomisele tuleb see ka siduda mõne olemasoleva tasapinnaga, teljega, referentsioonega või asendada näiteks mõõtkett parameetriga. Kui me räägime aga ühendus lüli parameetritest, siis nende juures on väga oluline tähelepanu pöörata nende parameetrite ühikutele. No näiteks, me ei saa pinget defineerivat parameetrit siduda kui lihtsa arv väärtusena. Parameetritest oleme rääkinud ka eelnevates videoseeriates ja ka sellest, kuidas siis parameetreid saab spetsi tabelitesse. Siin kohal olekski aeg jälle kokku võtta käsitletud teema, kus me vaatasime siis seadmete loomist, lähtuvalt nende geomeetriast ja ka MEP-süsteemidest. Tasub meenutada seda, et loodav seade komponent ei pea olema visuaalselt ära tunta. Oluline on see, et tema üldmõõdud oleksid vastavuses reaalselt kasutatava objekti mõõtudega ja et sellel seadmel oleksid ka vastavad ühenduslülid, et me saaksime neid süsteemidesse lisada. Loodava seadmega me saame ühes luua ka vajaliku lisaruumi, mis on nõutud näiteks kas või tootja poolt, et tagada piisav jahutus sellele komponendile. Aga põhirõhk on ikkagi parameetritel, mille me lisame oma komponendile või ühenduslülile, sest läbi selle me hõlbustame oluliselt oma edasist tööd. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.